lang yun. Puta, akala ko nalulunod ka. Okay lang? Tayong dalawa. Kukunin yan. Sige, bilis. Bilis! O, yung salbabida mo, sasabit sa ano? Sasabit dyan sa ano yan? Sa bakal. Itagilid mo. O, dulas. Go na. Ito naman eh. Di naman malalim yan. Ay, malalim yan. Kaya lang, lulutang ka naman kasi meron ka yan. I save your life. Because you're my maid. Talaga lang po Ah, yes, maid! Go, maid! Basta hawakan mo yung salbabida mo. Oo. Go! Lahiga, oh!